Ormandaki yolculuk. Bir varmış, bir yokmuş. Çok çok eski zamanlarda ormanın yakınlarındaki bir köyde iki iyi çocuk yaşarmış. Bu çocuklar zamanlarının çoğunu ormanda yaralı hayvanlara yardım ederek geçirirlermiş. Günlerden bir gün ormanda yaralı bir sincap bulmuşlar. Sincaba yardım etmek için suya ihtiyaçları varmış. Ormanın derinliklerinde eski zamanlardan kalma bir kuyu varmış. Çocuklardan biri su kuyusuna giden yolu biliyormuş. Kuyudan su almaya karar vermişler. Yaralı sincabı da yanlarına alarak ormanın derinliklerine doğru yürürken aniden sincap aşağı atlayıp koşmaya başlamış. Çocuklar sincabı durdurmaya çalışırken sincabın bir mağaranın girişinde onları beklediğini görmüş. Şaşkınlık içinde sincap önde, onlar arkada mağaraya doğru yürümeye başlamışlar. Karşılarına 3 kapı çıkmış. Sincap 3 kapıyı da tek tek koklamış. Ailesinin kokusunu aldığı kapıdan içeri girmiş. Buraya kadar gelen iki meraklı çocuk da sincabı takip etmiş ve onlar da kapının diğer tarafına geçmişler. Uzun ve karanlık yolda ilerlerken kendilerini gerçek anlamda nefes kesen bir serüvenin içinde bulmuşlar. Karşılaştıkları tüm engelleri aştıktan sonra sincabın ailesini bulmuşlar. Sincap çocukları ailesiyle tanıştırmış ve onların iyi insanlar olduğunu, kendisine yardım ettiklerini söylemiş. Sincap'ın ailesi bu duruma çok şaşırmış. Çünkü şimdiye kadar insanların hep kendilerine zarar vermek istedikleri, en son insanlardan kaçarken yavru sincapın yaralandığını ve bu nedenlerle ormanda yaşamak yerine bu mağarada yaşamaya çalıştıklarını belirtmişler. Çocuklar sincap ailesine aslında tüm insanların kötü davranışlarda bulunmadığını, iyi insanların da olduğunu anlatmışlar. Çocukları sincap ailesini bir süre evde misafir etmek için ikna etmişler. Hem yavru sincapın tedavisini yapacaklarmış hem de korkan sincap ailesiyle çocukların ailesi hoşça vakit geçireceklermiş. Hayvanlara yardım etmeyi çok seven bu iki çocuk mağaradan çıktıktan sonra sincap ailesini ince dallardan yaptıkları sepete koyarak evlerine getirmişler. Çocukların ailesi sincap ailesini görünce çok sevinmişler ama hikayelerini dinleyince üzülmüşler. Sincap ailesine misafir ettikleri sürede onlarla çok güzel zaman geçirmişler. Onların ormanda tekrar özgürce yaşamaları için neler yapabileceklerini düşünmüşler. Çocukların ve sincapın ailesi ormana gitmişler. Çocukların ailesi avcılarla, piknik yapan ailelerle, oduncularla konuşup ormanda yaşayan hayvanlar hakkında bilgi verip onları korkutmamalarını, doğal ortamlarına zarar vermemelerini anlatmışlar. Sincap'ın ailesi de insanların hepsinin kötü olmadığını, kendilerine yardım eden insanların da olduğunu anlatmışlar. Korkularını yenen sincap ailesi ve orman hayvanları insanların davranışlarını değiştirmesiyle ormanda mutlu mesut yaşamışlar. Hayvanları çok seven iyi kalpli çocuklar da ormanda onlarla güzel vakit geçirmiş.